Kedo kepasan chomkrai, ro pho, KSA aphan eklai vet kepado thekji aphan Karbi Rong Asar Amei atum pen kabor-i. Gram 271 ra tokbor isi throk a-heroin pen inut abangphu raikom saikhi arideng kachingnang. Hem biri arlo okhi akereng kelong. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo. Pini abirta angton pen arjupon ik tha. KSA mate Karbi Lo Charli Asong kepangrumji aphan Karbi Rong Asar Amei KRA pen sai dengponsi kedamtang Arni niphai 8 arni manpeng kedo Karbi Recho aphan hukum hanglo. Laso aphi Karbi Lammet Amei aphan ta parjuponlo. Lasonsi KCS aphan ta parjuponsi puthot bangso alam aputhak pherangke amei ingnipon thulo. Pherangke amei along KRA asong pen kaningjepon ateng ke KSA asong eklai vetvet kepadoji aphan jasemet Mirjeng Kro, Samson Teron, Thomson Rongpi, Jameson Timung, Jensing Timung aro kedo-an aphan ta KRA asong pen kachiningri alo pajirdamlo. Lasonthotsi prekjam rat chari asong jabang atum do-an aphan ta KSA kepachingrumji aphan nangchetudunpet nangji puta kachiningri alo pajirpontanglo. Karbi Anglong pen angtan hong along kedo KSA ajabang atum aphan ta Vosik niphai 8 arni mei padoponpo. Karbi Anglong arat aphan ta KSA eklai vet kepado thekji aphan bidi sore kepidunji aphan pura KRA tiripi pen screen along kepaklangpon WhatsApp number 9365860690, 8638080963 kalite 9864133431 anumber along mesen abidi pipon me puta pachinipon. Lapen signature campaign aphan ta klemdamponbomlo. Logo constitution kedamtang alam pen lama aphan chepathethe ra ephrang kevang kemesenji aphan nangbar nangji pusi arutin a-KSA aphan ta KRA tiripi dunmeiphu Ajit Rongpi pini Taralangso along pherangke amei kangni ahut choningri padopon. Lasi nelitum rong asar atum anta neli chipinkhat tanglo, yate niki labangso signature campaign abang chiklo jon angbong suri suri a-Karbi arat nelitum labangso pangrum nangji pu along, mate pangrum nangne pusita halabangso aridak nelitum enponpo. Lasi la tame nelitum pachethangpon asai si klemponpo. Laso adunthu nelitum kechengsi angdeng abangke lahenlo, lapen adunthu nelitum keklemponji dolang, labangke nelitum klempon thubompo kemesenji aphan. Pinpur me PGR VGR alam ke keklang ahut kedamtang Thangthang niphai 18 arni Hotel Hempi along Ropli KSA chelangpetsi pherangke amei kangnipon ahut KSA kachingrumji aphan derdelo pusi lamthe chepaklang ringtilo. Bonta pini arni anta chingrumre le chingrumre. Lasi non apor Karbi rong asar atum pen KSA kepangrumji aphan sai kedengpon ko-ansi chunji chunche ke ephrang aporsi ethanpo. Non amat ke KSA chingrumji ninghang ma hanghe ma lapusi nelitum chini kangtung. Laso aphisi constitution pulotangte ladak song pho ta constitution doreplo. La pulotangte kepangrum nangji pulo, pulotangte pirthe angton isi alamthe iphi iphrang alam chematha peme pen iphrang kevangji aphan chematha peme pulotangte hala logo pen chot ke ilitum khereng redet tahai pusi nelitum pen abangke theklongdam. Hala flag pen ajoine, logo pen ajoine, phurkimo pen ajoine ke iphrang kevangji arni ke chokchedet mate rengredet tahai Karbi atum pusi nelitum theklongdam lapen ke sungbom lang tahai pusi nelitum theklongdam. Lasi logo si pensi ilitum aphan khei amo arbung pacheplangji ma, mate ilitum khei chingrumpet pensi khei amo arbung pacheplangji ma. Lasi nelitum abangke pachinipon kangtung rat aphanta. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai 2 arni adap porphai 7 malom Kakrajhan tovarpi kiri tarlip asai kedeng ahut AS 23 AG 0299 ihum Hyundai Venue car along ri tarlip dunlo. Bangso ahut honthe meme raki ahormu longdunloklo. Lasonsi Borpathar Police Station keparlo A20 Battalion UC Ravi Gill atum pen Borpathar Police Station along SI Dipen Baruah ajaponsi Kakrajhan tovarpi kiri tarlip asai dengponlo. Bangso ahut AS 23 AG 0299 ihum Venue akar along pen honthe meme raki ahormu longponlo. Kelongponlok honthe meme raki ahormu kadokave plastic ahom pen kethavet dop 24 an longponlo. Kenepponlong chek araki ahormu lake heroin pusi pangthekpon. Lapen kadokave gram 291 ra tokbor isi throk an longpon. Lapen keneplong chek a heroin do-an setame Bokajan SDPO athengno pen amatsi longponlo. Bangso along kacherap abangphu inut aphan raikom saikhi atum nep ingnangpon cheklo. Kachingnang chek abangphu amen lake Arunachal Pradesh State, Namsai District angkang, Mahadevpur Police Station angkang, Kotaponi arong amekar Puful Barua sopo Pranab Barua pusi pangthekponlo. Kachingnang chek abangphu area drugs aron ateng pen lamhoi pabonponsi non amat Borpathar Police Station alongsi biponkoklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Monit arnivang nampi namdur keparu thai ajok marat mareng api atum kedo chepachong chopan adim kavedet ajok pini Kheroni Southern Range Forest adung het mate Kheroni ahithi adung kedo Harsing Phura ahem abiri along ingnam a-okhi nanglut choksi nepcheklo. Harsing Phura kematha kemesen ajok forest asor lapen reporters atum aphan hangsi ingnam raikom saikhi atum aphan hodai dunlo. Kheroni Southern Range Forest saikhi atum Amreng Forest arlo an lodam thulo. Pherangke athengno Harsing Phura lapen Forest Beat lapuson henlo. Choprong prong lo, ma birta nanglelo. Pu alanglitum dak bang chingki mesen matha mesen ajok, lasi nelitum a staff ha nangthan-iklo, nangthan-ik pen birta nangphilo, nelitum vang-ik phitlo. Non ladak nangtheklonglo, nang-arjudun-iklonglo, konat pensi kevang ma, kosonsi kevanglong ma. Lasi birta long pen vang-ik phitsi, lasi non nelitum amena ahem, kedo ahem konat ma, ladak an non natural habitation along an lodamsi, alangliphan pajok vanpo si matha pen non vanglo, nelitum pon-ikpo. Pula nelitum hem nung nathu pensi a-okhi bang kevang he. Ma vang ma dak pu arep nathu pen amat pu athengno nathu nangchon nangmamlo, ma la hem do osomar atum kado theklonglo amat. Nelitum ke chainong mon pajal he. Amat aphi theklonglo hem chainong mang kali, amat si amat ke la pong he nangchonlo, amat la wall gate along mukha along bang angkep along nangpurilo, amatsi ladaksi ado la hem do osomar bang nep cheklo. Amatsi nepdet pen amatsi lasi apa ke nangtum aphanta bor nangpilo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Long-e Lobui ME School along kedamtang niphai hini arni arpu kelar amei kangni pon. Sonsi pini labangso amei along CYDC ameiphu Sipson Senar pen mei jari ponsi mei ja ponlinlo. Alohi manpeng pen kachetongdun CYCD founder Khorsing Senar, Dhonsing Bongrung pen chenglok, CYDC ameiphu Kongchunbang Barim pen chenglok, CYDC klem barim atum chetongdunsi mei along ardi dojot pen pado ponlo. CYDC asong lake kedamtang 2008 aningkansi amahang pathek ponlo. Pining an vangbomsi ningkan 16 an nangplengtanglo. Lason thakthaksi meiphu Kongchunbang sitame nangchelarbom vangbomsi pini lethot sitame bangphu kangvai arni nanglesi arpu kimi ingvai ponlo. Pini labangso CYDC asong along arpu kimi kedeng pon mate kangvai pon amen lake Asot Hanse meiphu, Alir Kro, Kongchunbang, Borim Hanse VP, Longki Bey, AGS pen chenglok ke-ongdung arpu kimi ingvai ponlo. Sonsi CYDC asong an sose kepaphrang kepangtang ponji aphan pura bidisar lapen klem barim atum pen bidi sore than tekangsi mei ingsamjin pen pechun pon. Long Loboi alongsi pini Chinthong Youth Development Committee isi reshuffle amei pha ponlo. Lasi pini labangso amei kepha atengsi pini abangke reshuffle padopon-ik-etlo. Lasi halaso ahut 2008 aningkansi Chinthong Youth Development Committee amahang pathekponlo. Lapen halaso ahut pen isi a-constitution a-right do, halaso ahut pensi choparaipon do. Je ningkan kethom pen ephong reshuffle bipon nangji pusi halaso ahut cheparaiponlo. Lasi laso ateng pensi pini CYDC asong abangke reshuffle bipon-ik-etlo. Chinthong pen Himari Rongphar, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, kardom.